Cette émission vous est présentée par Jubilee Insurance. Wow, tchombo, tchombo, tchombo. Pou ki zot konpran, anou al gete ki'nn arive inpe letan avan. Mo bon? Ayo, wi! Ou kof mari bonbe kouma dir enn gato maryaz. Mo sir si lamarye avoy so bouke sa, rebondi lor la kouma dir enn matla. Fini? Bon, zordi, zot sipoze pe travay lor hotline. Reponn telefonn, resevwar konplint, met randevou ek dokter, diriz dimoun dan bann bon lasal. Ok? Ki li gagn sa? Bon, kestion se ki li pa gagne. Ok. Debrouy zot zafer, zot kapav debrouye, bien bon. E si zot pa pe kapav, zot bizin mwa, mo pa la. Bliye mo lexistans. Wi. Non, depi gramatin mo pe travay. Letan mo pa pe gagn pou asize. Wi. Taler, taler mo rapel twa. Lerla nou gete. Ok. Ah, ki manier mo ti alim bien anser. Kalim, silvouple. Me si to le, mo ti gato batat. Eh, wi, wi, ena enn pasian la, si ou kapav okip li, silvouple, fer mwa gagn so bann koordone, hein, please. Koordone? Wi, koordone, wi. So vitals sirtou. Ki mo pou fer so vitals? Ki mo pou fer so vitals? Eskiz mwa. Non, fer mwa gagn so Facebook, so Instagram, apre si li lor WhatsApp. Fer mwa gagn so nimero telefonn. Wi, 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 nou pou okip ou. Eh, okip li, okip li. Wi, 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 wi. Nou ale, nou ale, nou ale. Mo pa pe gagn ou lor Instagram. Ou ti dir mwa ou nom, Wesley at? Non, me dokter, se pa mwa ki malad. Se mo papa ki malad lakaz. Sa fer omwin 50 fwa mo pe telefone pou gagn lanbilans. Zot hotline, personn pa pe reponn. Personn pa reponn? Non. Be, mo fer leneseser pou ou la, hein? Me mo krwar li pe gagn kriz kardiak la. Kriz kardiak? Wi. Dokter! Hein? Wi, mo sou Alfine. Ena emergency la, bizin anbilans. Stazier, nou ena enn mision. Alors, comme vous le verrez, c'est une ambulance avec beaucoup de fonctionnalités. Fonction, fonction. Hein, par exemple, tu as le débrayage, tu as aussi l'accélérateur, tu as aussi le frein, le frein aussi que tu as. Et qu'est-ce que c'est cette bête-là ? Tu peux me dire, on dirait il y a une... Ayo. Bon, sa c'est quelque chose que c'est tout à fait normal, hein, ça c'est quelque chose que ça restera entre nous, ça, hein. Ça restera, hein. Il y a pas de problème, là. Non, non. Il y a pas de problème. Du tout. Je vais appeler un taxi, hein. Atann enn ti kou. Abe, kouma sa kankri la, la inn ariv la? Bonzour, li move ler la. Extra.